Leon? W końcu się ubrałem. I to tak wszystkie na raz? Misio? Ile się da, tata? Wszystkie na raz. Cześć, Becky. No idź, przejdź się do kuchni. Przejdź się do kuchni. Idź do kuchni. Ciao. Idź Pa. do kuchni. Tam, tam. Tam. Ty, cyganek. Cyganeczka. O! Nie, ta dziurka. Jeszcze jedna. Dobra, jedne ściągnięte. Drugie. Uważaj na głowę. Mocno. Sia! Brawo, drugie. Jesteś dobry. No. Tylko przez balkon nikt nie powinien się... Nie, odklejaj butów. Igorek chory, tak? Igorku. Igorku. No już prawie na razie. Leon, chodź tu. Leon, tu chodź. Leoś, tu chodź. Chodź do kuchni. No wam zrobić. Jeszcze 3 pary zostały. Mocno. O, prawie, prawie, prawie. Mocno. Tak. No i ściągnięte. To twój wóz? Tak. To znaczy brata. Często wam uciekał? Nie. A załóż gacie jeszcze raz na siebie.